Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Binit Official. Sanga sabo takam Mising ang kumdung. Silo ngo aipé médír dung, mane ngoluk sé, aipé mane Dopsong dok, mane agom gurokki. Émtonam samba doyi dé, mane longok dampéné tani gídém mane supak, dujon ko mane bulu supak tanala dubo kinpadung. Émpigela, kintu actually bulu damnam dém dammurto, kintu damkenam dém na. Bulu damdakom actually bulu damkep lagi mangai. Bas alakdém ba aledém damsot damrot gela malkugo magiyai. Kintu bulu suka aro, buluké dek proof dum dak, mane bulu ajako ongkorangam dak, yokora dak, émna bulukké poriyal udak émdak, kintu édém tu bulu, Mising raijé tu bulu kinpitomang, bulu yokorang dakson ba osa Dopsoro ason, édém tu bulu kintomang, bas bulu giyadom, anodokkom kodom papak dom bulu Dopsong émna raijé miligel dampetto. Actually, raijé location gasum bulu, édémpé dampet kan mai kintu doyi dé. Aipé médír bona agomé, odokké bulu supak, Assamese news, Prag News kira, mane ngoluk Assam news kira na, supak, tani dé mane, tani mokin émna, lugela dampetto émna, supak news dek viral dung video na. So, édé bulu, so, réngama appíngé mangga langgito, tani damkenam dé ma ainé agomané, ma aimané agomané. So, appíngé tani lokké bulu kadak, kintu émdakom tani dampetpé lagima émna ngolu paltak. Kapé tani asin ko, mane lapala ton kap tani ko damkela ton, sin séko sin né mas tokman baru. Tani ko damkenam dé sin namun doyimang, mane appíngé pasokan dak, mane. So, réngama, aipé médír bona agomé. So, réngama, aro appíngé tala dung, aro tani mokiné, ajjada one kokangam bulum Dopsong tani lendu émna. So, mane, doyi asu so misa séko sin lupulamang kintu Dopsong lenduru émna supak, édémpé ngolukké mane pura viral hoi ase video. Appíngé mane pasok kadung. So, édémpila longko ngo video ekta upload ka mane ngo appíngé kintu ya ngo upload tulang bostu dé. Ngo baru video private takung. Émna mane, tani kira kisuman appíngé dek video tani ludung, dampet na tani Dopsong lendung, admin kokangam Dopsong lendung émna. So, édé mane Dopsong osai so misa so séko sin lupusula mada. Émpila mane Dopsong na lendung émna tani damkedung. Silo lobo dujon ko ika tatdung, damkenam ma. So, réngama ketiyao édém piyok, mane, appíngé taniyé, Dopsong lengdak gom, émba dampe yok, mane, nolukké bohut, mane, galti dung. Supak, orok lagang gasuma, mane, pura, mane, beya khobor hoi ase, mane, supak, aipé, mane, bipod lo pori dung. Supak, nolu, édémpé, ajjako tani mokrak damdak dosin ajjako mami sami sil damdang. Tani ko je patak damkerai émna dampa lagimang. So, aipé mane médír nam agomé, guys. কেতিয়াও এনেকে হ'ব নালাগে। So, nolu appípak porisoy tatpolang, appíngé habodana dulang, mane jate, ngokké omang aipé kiyal sulang, agém omang agé kiyal sulang, jate Dopsong bomna madopé. So, bulu, supak oklai lokké tani gigom sin mane bulu médumang Dopsong tani bang émna, ba kogon tani kinam pa bulu méya supak Dopsong tani émna. So, réngama, édémpil, ngolukké abayangko Mising taniyé, biswas yangka ji mane supak bím tani dém tattonam, lusujak bí, anokkém, holop gam tonam ngo omar, lalu dak émna lusudung. Émpila mane supak raijé biswas kanpé idung bí dosar Dopsong émna. So mane, mapénam ma taniyé olokké mane alenok alakokké omaram lalam dosin ainé mane bohut aiman doyingé. So, appíngé mapénam pidung bí osa Dopsorung émna. So, édémpila bím, mane raijé dampetto. So, raijé nolu appíngé bhul dung, mane, kintu édémpé dampet kan mangai. Ai nolu ajiko siné malastoman mane, bíkké ba aom mangko dupé émna. Nolu ajiko siné malastoman. Mane supak bulu ngo aipé si médír bidung doyi sém, mane tatgela, mane supak édémpé kintu dampet kanpé lagi mangai tani dém. Just nolu jodi bíkké galti daga mílo, ala songko ba, alak songko damsot gom aidagai. Bas, ekdom aidagai. Ekdom supak damkedom bohut mane manuhe bohut beya lagise mane supak. Ngoluk Mising raijé, agké Mising raijé gela sin supak kisuman taniyé, damke tayingkang, kisuman taniyé dampet dom aitomang, émna, agom ko kadung. Mane actually, ngok mote dampet kan mangai. So guys, taniyé tani ko dampenam dé sin ajan agom mang. Taniyé ako dampenam dé bohut mane aipé mane bottan agomé. So, édémpila ngoluk Mising réngama, ajjako ajjak mami sangi so lagang gertak. Manying ngolukké Mising ko wako Guwahati dampet tomdak. Édém alíng gisura kobor tu appíng patai. Oro sin ngolukké jangka, Iwas Justin émna. Mane supak odok loi sin supak ngolukké tala Gogamukh ta pura jail dung mane édémpé. Odok lagang nga. So, réngama, kapé Guwahati bok tani dé dampen nadam, case lo bika kuji, case lo bika kula mane tani kiri edgam ka kuji. Supak édémípé ngoluk Mising tani émpé ngoluk tala jonaitok damkéné tani kídídokpé dujonko edgalo létak émdak. Sulopé aru matíl dupé kintu holeyo appíngé Mising réngama, édémpé bulné agerém geryobong. Ajjouko appíngé mami sami sulang. Gai bottan ager gerlak do nolu ajjouko mami supolang. Arupak agerém gerlang. Adarong tani ko mokela dak ba jikunu taniém dhamkela dak émna, édémpé dhamyok. Ajjouko jate mami sami sugelapé kam dé milang. So guys, ngokké besi lupéna agom kamabong, ngo video do sogolong modumong, lekon next video do ngo aru tatkum gela lubikong, okay?